Longri Abirta pen neli jit kramsa non birta ang ton pen lang pon sinang. Matizong ni pa engkora phoni Christmas mate hempu jisum hang thekani pirthiang kang pi along sami katalon pon ason thataksi nizang karpiang long mukoilum mondili along pan sami alira lon pan talon pon maipu monduli kelson tibung ben si arnam hirzumi sami hang pon si bai pangcheng pon la sopi Christmas ahim ke dok sami monduli blessing tok bi arideng pan si him ke dok eng than pon La sopi risu nimsu lapen ki monduli atum pen semi arna ma phan ka churu pon alun jumisen alun rada phan par jupon la so dun thu arna malam sermon ka thar pen ji than majir mi pont lapen ki monduli rajestemo ahin pen jok pen si kepa jok abang pirthe hachi alu alangli hempu kristo luk angkung pi hini angkung so increase yang deng pen si arna malam jumisen alam pen si rada phan than tajir mi pon lo Ilang himan masul sa may alam si kitang lapo. Padibasan bersifang Mukoilum hawara long pen Kristen athorom nimurkom kiri metum don pharo isira don phokep aradatum chitodun si hempu jisu Kristum hangathek ani ketalon pon anistami chitodun si mesen pen ing samjin pen pachun pon Mukoilum pen Miguel Sontok bi Karbi Longri Abirta Tang matizong ni pa ingkora pliani tin squad district along pen pange thomari sotum alpha song lang kacharab dun jipu raikom sakie tumpen birta kalong dun ateng pensi la bange thomari sotum pen semi raikom sakie tumpen kiri gitarli basai deng ponlo la son si bange thomari sotum pen semi raikom sakie tumpen kedam tang matizong ni pa ingkora pliani Arunachal Pradesh Salang district kasang hawar long pen kiri tarli basai deng ponsi la bange thomatum pen semi raikom sakie tumpen nepeng nang pon long lo raikom sakie tumpen la bange thomari sopan kinepang nang apora hut semi la bange thom ari suatum semi raikom saki tumari sim tipon joksi ki kaji pan borilo sai jokje pen raikom saki tumpen semi helia mu pangjar dun si labang thom ari suatum akeng long semi helia mu rupon koklo Raikom saki tumpen tong set kot pen labang thom ari suatum semi Dibugor AMCH alongan pon si selang pon lo lapen ki labang thom ari suatum semi apran bangki jokpon edlo busi birta ridun long Karbi Longri kiduk deratum kacong dat mate labor sai ke chuklem atum kisung ki boy pen chenglok ke claim kedam rapeji lapan ki laborers atum semi methang ajakong charjak thekji aphan busi monda from sap and bori ponsi West Karbi Long labor union 1 2 mahang pathek pon dat pen nizang Karbi Long angkang along prek jam hawarlang semi aronang sengbom si jakong semi ning dang bomlo lapuson tak taksi kedam tang jakong ni pa engkore player ni semi kolonga englong berik long mirdan arong long West Karbi Long labor union 1 area committee ke senga jai mek dengbon West Karbi Long Labor Union 1 Rong Miran Area Committee ke claim kedam ke messenger phabang so malong chitong tuna ratum pen cheton serpent mai phu ang hoya phan ki mohon teron lapan ki konchun bang bikrom teron thuman si arpu pek pon kitu kelak raratum kachong dat chor tuman sami mithanga jakong bang ka chichini ba kenang sot lasi raratuman sami mithanga jakong pen ka charjak thekji aphan si nijang Karbi Long angkang long kedu hawartin along pen sami non ke wangji surine engkora plia sengkan bangki West Karbi Long Labor Union 1 aru ke sengpon labji aphansi chisik ponlo lasi labang su ka chisik ke dang pon long sami Karbi Long rat do an sami ka chara pachitudun pejji aphansi West Karbi Long Labor Union 1 tiri pia mai phu mona from sapen chunuri pon Atini nilitum ladak West Karbi Long dak lakolong na angkang along ladak inglong berik kusi pulau prang ke sitanan atibang ke amen ketemu ke orang mindah lasu area committee nang keseng ngitum ulang lo lasu ulang litum ladak area committee ulang litum keseng fek lapan ke ulang litum la presiden penjenglok presiden secretary member penjenglok ulang litum la pangrom fek po nilitum la central committee la pen district committee tung kitame ulang litum pan choro lo je litum emethan edet amang katirai komang lo atenang sot lo lasi ilitum jong si methang adim mate methang adet jong si ilitum cerai kom lo polote ilitum la an to si aprang ke ing thuronji la pen choklem choda mabang phubang phifan ilitum la an to si ilitum cerai kom pononji lasi ilitum ke dam tang apor ke pelo popo non ke dam tang 2020 ningkan sini tum dak West Karbi Long denglo lasi lasu aprang pen si ningkan thongke plike aprang si ilitum labang so lebar union nambang ke aprang nang popolo si tami ilitum akor ti
pen cenglok itu mang je pen cenglok alang itu kama thatong tekte ajak sin itu non ke bang ni oge sin ko nang ko lasi itu ke labang su alebar union bang ke abang sutin ta ni klong pen kama thasi itu kacirap bang halo kenang solo lasi kacirap kacitu kacing hon family organization mate itu hemisilo itu Karbi Longri kedua tum anke nasi ini tum lalu ke lalu si kam coklem codam congda cutulu pen cenglok kita me lahai ta long etni pasi mo ni tum ladak kacing ai pon padolo lapen ke ladak rong long si tame ini tum lahai non ke bangji apor bang ke mesen asai si ini tum lahai ke ini tum mesri pen cenglok si tame ladak mo ni tum than pacini pon po mo ke bang japo asi ini tum bangke community kisenga bangke non ladak kue pilih lapen Karbi rong sopi si tame number 1 kedam tanga porseng basang taksi dengar langsung si tame seng si non ke bang japor bangke ani si long ni long thom baton ke seng pon dapat dekop po lasi non ke bang ji nikan surhi da ingkora pi anikan bangke west Karbi long angkang mat adang an bangke tang etni ke sini tum estimate bang an pon poti ini tum lah hello Rong Mirden arong long West Karbi Anglong Labor Union 1 Area Committee ke sengpon thekapot Rong Mirden arong arat tumpen semi West Karbi Anglong Labor Union 1 tripia tumpan kachuru pajirpon lapan ki kivang selangani an semi jakong horang semi chirap chitu dun bompo busi Rong Mirden arong arat tumasbi lamchak chipidun tu committee na seng central committee la pen district committee tu ing samjin pen choklem pen nang seng thek pot alang tum hanta choropar pila la pen ke la bangso area committee a president la pen secretary la pen member satum dan satame la bangso labor union kapang tang ji phan alang li tum phan klem cepat du go mate klem cepat du nang pu sini di alang li tum hata suning ri lo lasi labor union jindabad Labangso committee ke sengpon amai long adu hiaman pen West Karbi Anglong Labor Union 1 tripia maipu manda pramsa duna maipu ajoy teron district maipi kabon ingtipi duna maipu paniram teron lapan ke West Karbi Anglong Labor Union 1 tripia long klembang phubang phi tumunda chitong dumsi labangso area committee ke sengpon amai mesen pen pachun pon bolthol pen gretson tibung Karbi Longri Abirta Pini Abirta bangkilan sekang ton poneglo 2 me thang me kardom